Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Ырӑ каҫ пултӑр пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӳречерен Атӑл курӑнать. Шупашкарти пӗр ҫӗнӗ ҫуртра тинех ҫынсене пурӑнма ирӗк панӑ. Тӗрлӗ тӳлев валли 6 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Республикӑра ҫемьесемпе ачасене пулӑшу кӳреҫҫӗ. Тӑванран та тӑван ҫын пулса тӑнӑ. Комсомольски районӗнчи Сайран аппа вунӑ ачана хӑйӗнни пек пӑхса ҫитӗнтернӗ. Ҫӗнӗ хваттерсене куҫасса ҫулталӑка яхӑн кӗтнӗ. Шупашкарти Афанасьев урамӗнчи 14-мӗш ҫурта пӗлтӗрех хута ямалла пулнӑ. Анчах та ӗҫ вӑраха кайнӑ. Халӗ тинех ҫынсене унта пурӑнма ирӗк панӑ. Пысӑк савӑнӑҫа кӗтсе илнисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ хваттере куҫма Сурковсем тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Малтанхи ҫӗрте тӑвӑр пулнӑ, маччи те лутра. Паллах, ҫемье ҫутӑ та хӑтлӑ хваттер пирки шутланӑ. Малтанхи квартирта пирӗн кухня питӗ пӗчӗккӗччӗ. Унта пирӗн 3-4 квадрат кӑначчӗ эпир. Малтан Егерский бульварта пурӑнса, унта ведь хрущевскӑсем. Ҫавӑнпа ӗнтӗ эпир питӗ мӗнле калас, ӗмӗтленнӗ ҫак квартирта пурӑнма. Халӗ Любовь Суркова куллен хваттерне хӑтлӑлатать. Чӳречерен курӑнакан анлӑ Атӑл кӑмӑла ҫӗклет, тет хӗрарӑм. Ҫӗнӗ хваттерте пурин валли те вырӑн ҫителӗклӗ. Кунта вара сакӑр ҫулти Богдан пурӑнать. Хӑйӗн пӳлӗмӗ пирки вӑл тахҫанах шутланӑ. Халӗ унӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ. Хваттер уҫҫине Сурковсене ҫуркуннех панӑ пулин те ҫӗнӗ ҫӗре нумай пулмасть куҫнӑ. Ҫемье чылай вӑхӑт кулянса пурӑннӑ. Мана упӑшка калать, вот кунта застройщиксем халь меняться тӑвӑнаҫ тет. Ман мӗн тумалла халь, урама тухса каймалла-и пирӗн тет. Ҫавӑнпа документсемпе те пирӗн сразу пулмарӗ ӗнтӗ. Питӗ пӑшӑрхантӑм, давлени те хӑпарса кайса манӑн. Упӑшка та вӑрҫса мана вот мӗн тума ҫавӑн пек васкарӑмӑр-ха, Волга хӗрринче сана кирлӗччӗ-и квартира тет. «Синяя птица» микрорайона хӑпартакан Ютон компанин ҫак ҫурта пӗлтӗрех хута ямалла пулнӑ. Анчах та ӗҫ вӑраха кайнӑ. Строительство министрӗн ҫумӗн Владимир Максимовӑн сӑмахӗпе, подрядчик хӑйӗн тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫламан. Ӗҫе туса пӗтерме урӑх фирмӑна явӑҫтарнӑ. Халӗ СМУ 58 пӗрлешӳн «Синяя птица» микрорайона пӗтӗмпех хӑпартмалла. Ҫынсене ҫуртӑн пӗр подъездне туса пӗтеричченех пурӑнма ирӗк панӑ. Вӗсене шывпа, ӑшӑпа тата ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Халӗ хваттер хуҫисем йывӑрлӑхсем хыҫа юлнӑшӑн савӑнаҫҫӗ, Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме хавхаланса хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Виктор Степанов. Ҫывхарса килекен анне кунне халалласа Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствинче брифинг иртрӗ. Сергей Дмитриев министр ҫемьесемпе ачасене пулӑшассипе мӗнле ӗҫсем тунине пӗтӗмлетрӗ. Паян Чӑваш Енре 11 000 ытла нумай ачаллӑ ҫемье шутланать. 2011 ҫултипе танлаштарсан ку вӑл 43% нумайрах. Республикӑра ачасемпе ача амӑшӗсене патшалӑх енчен пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 2013 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен виҫҫӗмӗш тата ытларах ачашӑн пособи тӳлеҫҫӗ. Программа хута кайнӑранпа 8000 ытла ача ҫак ҫӑмӑллӑха тивӗҫнӗ. Тӗрлӗ тӳлевпе социаллӑ пулӑшу валли республика хыснинчен кӑҫал 6 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Нумай ачалӑхлисене, ик ача пур ҫемьесене федеральный материнский капитал тетпӗр. 453 000 ытла кашни ҫемьене патшалӑх тӳлеме паянхи куна хатӗр. Виҫ ачаллӑ ҫемьесене республика енчен 100 000 тӳлеме хатӗр эпир кӑҫалхи паянхи кун илсен 10 000 семья ҫак япалапа усӑ курма пултарать. Тата виҫҫӗмӗш ача ҫуралнӑ семьясене эпир величина прожиточного минимума тетпӗр, 8900 тенкӗ ачи 3 ҫула ҫитиччен тӳлеме хатӗр. Шупашкар районӗнчи Янӑшри вӑтам шкул никӗсленнӗренпе 110 ҫул ҫитрӗ. Ҫулӗпе аслӑ пулин те ку вӑл республикӑри чи ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденисенчен пӗри. Унта пӗлӳ илме 16 ялтан ачасем ҫӳреҫҫӗ. Паян юбилее халалласа шкулта уяв пулчӗ. Педагогсене тата вӗренекенсене кунта хӑй вӑхӑтӗнче ӑс пухнӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Янӑш шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне 2015-мӗш ҫулта хута янӑ. Вӑл вӗренӳ тата спорт центрӗ пулса тӑнӑ. Унта ҫутӑ та хӑтлӑ классемпе пӗрлех тренажер тата кӗрешӳ залӗсем, икӗ бассейн пур. Вӗсемпе ял ҫыннисем те усӑ кураҫҫӗ. Кунта ӑста, хӑйсен ӗҫне чунтан юратакан педагогсем ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Янӑш шкулӗ ыттисемшӗн тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене алла ҫыхмалли сехетсем тата тав ҫырӑвӗсем парса чысларӗ. Ҫак вӑл Янӑш шкулӗшӗн кӑна мар, Шупашкар районӗшӗн кӑна мар, пӗтӗм чӑваш ҫыннисемшӗн питӗ пысӑк пулӑм. Мӗншӗн-ха ун пек шутлатӑп? Мӗншӗн тесессӗн ялти шкул чиркӳпе тан. Шкул пулсассӑн халӑх пурӑнать, чиркӳ пулсассӑн халӑх пӗр ҫӗре пуҫтарӑнать. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, ҫак икӗ япала пӗрле пӗрлешни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесессӗн пуласлӑх ачасенче, пуласлӑх шкулта, пуласлӑх, паллах, вӗрентекенсенче. Вӗрентекенсене хатӗрлекен ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ. Вӑл Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленсе тӑрать. Каларӗҫ ӗнтӗ паян, Иван Яковлевичӑн вӗренекенӗсем ҫак шкула уҫса малалла, малашлӑха уҫса панӑ нумай-нумай пултаруллӑ каччӑсене, хӗрсене. Ҫав шутрах ӗнтӗ пирӗн Чӑваш патшалӑхӑн ертӳҫи Михаил Васильевич Игнатьев ҫакӑнта ҫуралса, ҫитӗнсе, ӑс-пул, вӑй-хал илнӗ. Ҫавӑнпа та шанатӑп, ҫакӑн пек шкулсем пулсассӑн педагог университет те пулать, педагог университет пулсассӑн учительсем пулаҫ, пирӗн малашлӑх пур. Уяв ячӗпе. Янӑш шкулӗн уявӗ мӗнле иртни пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр. Чӑваш Енре экспертсен клубӗ ӗҫлеме пуҫлать. Унта политиксем, тухтӑрсемпе ӑсчахсем, тӗрлӗ пӗрлешӳ хастарӗсемпе тӗн ҫыннисем кӗрӗҫ. Ятарлӑ ушкӑнӑн пӗрремӗш пухӑвӗ наци библиотекинче иртрӗ. Ҫак клуба республикӑра пурӑнакансем патне тӗрӗс информаци ҫитерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Хальхи общество аталанӑвӗнче тӗл пулакан тӗрлӗ кӑткӑс ыйтӑва уҫҫӑн сӳтсе явакан пӗрлӗх пулмаллах тесе шутлаҫҫӗ пӗрлешӳ хастарӗсем. Калаҫусене влаҫ тытӑмӗнче тимлекенсене чӗнӗҫ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Ен пуласлӑхӗ пирки шухӑшлакан кашни ҫын, уйрӑмах ҫамрӑксем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсем республикӑра пулса иртекен вӑл е ку пулӑм пирки хӑйсен хаклавне интернет урлӑ халӑх патне ҫитерме пулӑшӗҫ. Комсомольски районӗнчи Сайранапа мӗнле пӗр самантрах нумай ача амӑшӗ пулнӑ тата Чебоксары хоккей ушкӑнӗ Тамбов командипе мӗнле вылянӑ? Кун пирки кӑларӑмӑн малти пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен пирӗнпех пулӑр. Хлеб всему голова, и печь его надо с умом, умеючи. Подружить чистейшую артезианскую воду с мукой из отборного зерна. Замесить тесто от души с любовью да вниманием. Вот тогда можно и впечь хлебушек. Чтобы пропекся до ароматной корочки. Чтоб потом знатоки ели да нахваливали. Петровский. На страже качества. Аван-и халӗ ҫанталӑк ҫинчен студире Александр Осипов, программӑн генеральнӑй партнерӗ Петровский ҫӑкӑр. Чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче республикӑра кӑнтӑрла ӑмӑр ҫанталӑк. Ҫил ытларах хӗвелтухӑҫ енчен ҫеккунтра 2-3 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 1 градус ӑшӑ, 1 градус сивӗ, Шупашкарта 0. Атмосфера пусӑмӗ 758 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 89% таран. Атте-анне пур чухне усал хаяр ҫӗнеймест тенӗ ӗлӗкхи ҫын. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, ырӑпа ҫӳремелле пултӑр. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Михаил Игнатьев республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн тата Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейин председателӗпе Лев Кураковпа тӗл пулчӗ. Михаил Игнатьев Лев Пантелеймоновича республикӑн обществӑлла ӗҫне хастар хутшӑннӑшӑн тав турӗ. Вӑл ертсе пыракан ваттисен канашӗ те яланах усӑллӑ сӗнӳпе пулӑшнине палӑртрӗ. Лев Кураков хӑй енчен правительствӑпа килӗштерсе ӗҫленине каларӗ. Ҫавна пулах юлашки вӑхӑтра пысӑк тӗллевсем пурнӑҫланнӑ. Нумай пулмасть Шупашкарта халӑх. туслӑхӗн ҫурчӗ уҫӑлнӑ. Тӗлпулура унӑн малашнехи ӗҫ-хӗлне сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑн пекех чӑваш чӗлхине вӗрентессипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтӑва хускатрӗҫ. Лев Кураков республикӑра тӑван чӗлхене упраса хӑварассипе тата аталантарассипе сахал мар ӗҫ тунине палӑртрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ваттисен канашӗнче ку ыйтупа лару йӗркелессине пӗлтерчӗ. Чӗлхесене вӗрентессинче хӑшӗ-пӗри политика вӑййи выляма хӑтланать. Ҫапах та вӗсене республикӑри тӑнӑҫлӑха хускатма памӑпӑр, терӗ Лев Кураков. Ҫитес вырсарникун Раҫҫейре Анне кунӗ. Уяв умӗн эпир 10 ача пӑхса ӳстернӗ Гельцайран Хабибрахмановӑпа тӗл пултӑмӑр. Тӗлӗнмелле ҫын шӑпи пирки пирӗн сюжетра. Исмагил Хабибрахманов шӑллӗсемпе тата йӑмӑкӗсемпе ку ҫуртра хӑнара час-часах пулать. Кунта унӑн иккӗмӗш амӑшӗ Сайран аппа пурӑнать. Ашшӗ ҫӗре кӗнӗ ӗнтӗ. 44 ҫул каялла Хабибрахмановсен ҫемйи пысӑк инкек тӳснӗ. Амӑшӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ, 10 ача тӑлӑха юлнӑ. Аслӑ ывӑлӗ Исмагил ун чухне салтак тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Кӗҫӗнни Фанис ҫур ҫулта пулнӑ. Кил таврашӗнчи ӗҫсем аслӑ хӗрӗ ҫине тиеннӗ. 12 ҫулти Фирдаусӑн хӑйӗнчен кӗҫӗн ҫичӗ ачана та пӑхма тивнӗ. Ку сӑнӳкерчӗк ҫинче вӑл ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле. Вырӑнти мечет имамӗн Рифкат Хабибрахмановӑн та вӑл вӑхӑта аса илсен куҫӗ шывланать. Унӑн тӑван пиччӗшӗ Абельгаз мӑшӑрӗсӗр юлсан вӗсем тӑванӗсемпе пӗрле Гельсайрана ӑна качча тухма ыйтнӑ. 10 ача патне ӑна илсе килтӗмӗр. Калаҫса, мӗн туса, пӗлсе, вӑл пӗлчӗ, 10 ача юлнӑ ҫапла-ҫапла. Ку хӑй ҫине илсе, килсе, ҫавсене пӑхса, ӳстерсе, халь кӗҫӗнни те он ачисем мӗнле халь авланаҫ та чата каяҫ. Спасибо ӑна, ӑна пит хӑйӗн ачисем пек пӑхрӗ вӗсене, хӑйӗн ачисем пек. 10 ачаллӑ арҫынпа шӑпине ҫыхӑнтарма Гельсайран тӳрех килӗшмен. Вӑл вӑхӑтра Сайран аппа хӑй те мӑшӑрӗсӗр юлнӑ. 17 ҫулта чухне ашшӗне пытарнӑ. Ҫемьере асли пулнӑ май шӑллӗсемпе йӑмӑкӗсемшӗн яваплӑ пулнӑ. Йывӑрлӑхсене парӑнтарма хӑнӑхнӑ пулин те хӗрарӑма ҫӗнӗ йӑва ҫавӑрасси шиклентернӗ. Пӗр уйӑх чупрӗҫ мана хӗрӗм, асли хӗрӗм, пожалуйста, кил ӗнтӗ. Кукамайсем, бабайсем килчӗҫ. Хӑй пек ватӑ ерсе-ерсе ачасене мӗнле пулсан ӳстерес тесе. Халӗ шутлап-шутлап ӗнтӗ анне калать, кайта тесе каламастӑп, ан кайта тесе каламастӑп тет. Хӑть та мӗн тӑвӑн тет. Ачасем сана ыйтаҫҫӗ теҫҫӗ ӗнтӗ, старик калать. Ана ыйтса пултӑк ӗнтӗ. Давай да давай, килсе илчӗҫ. Ырӑ чӗреллӗ хӗрарӑм пӗр самантрах нумай ача амӑшӗ пулса тӑнӑ. Пӗр ачине сӑпкара сиктернӗ, теприне алӑ ҫинче. Ҫав вӑхӑтрах кил таврашӗнчи ӗҫсене те тунӑ, выльӑх-чӗрлӗхне те пӑхнӑ. Ирхи 4-ра тӑрса ӗҫе пуҫӑннӑ Сайран аппа. Ачисем валли вӗри апат яланах хатӗр пулнӑ. Нихҫан та пире ку кун пек, ку ун пек тесе уйӑрман пире, мӗн туман. Килне канашнӑ, мӗн тунӑ. Хамӑр ачасене те бабушкӑна, чӗнер хӑнана, уна хӑвармастӑр, уна ан хӑвар тетпӗр ӗнтӗ. Хамӑр хӑнасем те унсӑрӑн иртмеҫҫӗ. Лайӑх спасибо ӗнтӗ ӑна. Лайӑх пурӑнтӑмӑр. Пӗр усал сӑмах та каламан. Лайӑх пурӑннӑ. Вӗсен пӳртре тавӑш пулман. Спасибо. Хӑй ача ҫуратма Гельцайран хӑю ҫитереймен. Тӑван пепкине ытларах юратасран хӑранӑ. Пӗр тӑван Хабибрахмановсем туслӑ ҫемьере ҫитӗннӗ. Вӗсене ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен пулма вӗрентнӗ. Турӑ Гельцайран Хабибрахмановӑна чӑн телей парнеленӗ. 10 ача тата 45 мӑнукпа кӗҫӗн мӑнук. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Зинаида Паршагина, Виктор Степанов. Чебоксары хоккей ушкӑнӗ тата Тамбов хулин команди иккӗмӗш хут хӗрӳ тупӑшура вӑй виҫрӗҫ. Шел пулин те пӳрнесем турнирта пӗр очко ҫеҫ ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Малтанхи вӑйӑра хӑнасене выляса яни Шупашкарсене ку хутӗнче ҫӗнтерӳшӗн талпӑнма хӗтӗртрӗ. Тупӑшу пуҫлансанах вӑйӑ йӗркине пӑснӑшӑн Тамбовсен икӗ хоккеисӗн сак ҫине кайса ларма тиврӗ. Апла пулин те пӳрнесем ҫак самантпа кирлӗ пек усӑ кураймарӗҫ. Ҫапах та 12-мӗш минут вӗҫӗнче Шупашкарсем шут уҫрӗҫ. Тепӗр. Тепӗр ҫур сехетрен Тамбов кашкӑрӗсем те гол кӗртрӗҫ. Вӑйӑ вӗҫлениччен 5 минут юлсан пирӗннисем хӑнасен хапхине иккӗмӗш шайба кӗртме пултарчӗҫ. Анчах та тепӗр ҫур минутранах Тамбовсем вӑйӑ шутне пӗрпеклетрӗҫ. Хушса панӑ вӑхӑт та ним те улӑштараймарӗ. Турнир пӗтӗмлетӗвне буллитсем татса пачӗҫ. Ӑнӑҫу хӑнасен енче пулчӗ. Тепӗр тура Чебоксары ушкӑн чӳк уйӑхӗн 29-мӗш 30-мӗшӗсенче Чаллӑ Ҫыр хулинче ирттерет. Пирӗн хоккеистсен ӑмӑртӑвӗсене хумханса сӑнакансем ҫитӗнӳ пулатех теҫҫӗ. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатпӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр, чипер юлӑр.